Top 3 sabores de mini cup. La juego por ti, que confía en mí, de verdad sé lo que te digo. Vamos a empezar con el sabor de sandía. ¿Qué piensas? Está malteadita, vaya, este pincel, justamente contemplándolo con el de sandía, es algo fresco, es algo tropical. Ojo, no es para cualquiera, realmente creo que no a todos les gustaría, pero considero que es un muy buen sabor, que es algo que se vende muchísimo. E insisto, es algo como tropical, gordo. ¿A ti no te gusta el tropical? El número 2 vamos a poner a kiwi strawberry. A ver, este es algo interesante, es algo curioso y es algo diferente. No creo que sea también el mejor que puede existir en todos, pero por lo menos en esta categoría sí. Y bien, no se vende muchísimo también, es porque no se ofrece muchísimo. Es algo diferente. Es algo que de hecho no muchos conocen, pero de verdad, si tú llegas con un minicap de este, puedes ofrecerlo, te lo van a comprar y los que te lo compren me lo van a agradecer. Es increíble, de verdad, es de los mejores que hay. Número 1, el triple berries o mixed berry. Básicamente el que es de varias moras, ese pincel gordito, no. Aparte de que el color es súper interesante, es súper llamativo y eso va a hacer que se venda más. También el sabor es una chulada. Pero bueno, like para la siguiente parte. Recuerda que si te interesan los pinceles, el mejor lugar es Importadores MX. Acaban de